Sing, You are Alpha and Omega. Ògo ni fún orúkọ Olúwa. Aka fún ma kɔ yi kɔ. Ẹni tí ó tún fún wa ní oore ọ̀fẹ́ Mike gba na mi ame bebe. láti tún pàdé pọ̀ fún ìlú. Be mi aba do go aleke tɔgbe. A dúpẹ́ ní ọwọ́ Ọlọ́run Mi do akpe ne Mawu. fún gbogbo àwa tí a ní àǹfààní láti máa gbọ́ ètò yìí. Ne mi ame kewo kpata le do to ɖoɖo sia. A gbàdúrà wípé Mi do gbe ɖa bena Olúwa nínú àánú rẹ̀ Mawu le ƒe nublanui kpɔkpɔ me. yóò máa fi oore ọ̀fẹ́ àti agbára rẹ̀ gbé wa ró lójoojúmọ́. Ela nɔ sɔe be ame be ƒe ŋusẽ ana mi alike gasiagame. Lónìí, Egbea a tún fẹ́ ṣàkíyèsí orí ọ̀rọ̀ mìíràn. Igba ya lé ku ɖo tanya ŋuti. Ìjì àti ìgbé ayé ènìyàn. Ahom kple amegbetɔ ƒe agbenɔnɔ. Ìjì àti ìgbé ayé ènìyàn. Ahom kple amegbetɔ ƒe agbenɔnɔ. Mo sì fẹ́ ká wò nínú ìwé Kúrónìkà kejì. Ye mi di be míalé ŋku ɖe ŋuti le Kronika ƒe agbalẽ velia. Orí 20. Eta 20. Ẹsẹ̀ 12. Kpukpui wuievea me. Ọ̀rọ̀ Ọlọ́run kà báyìí. Ọlọ́run wa, ìwọ kì yóò dá wọn lẹ́jọ́, nítorí àwa kò ní agbára níwájú ọ̀pọ̀lọpọ̀ ńlá yìí tí ń bọ̀ wá bá wa, àwa kò sì mọ èyí tí àwa ó ṣe, ṣùgbọ́n ojú wa ń bẹ lára rẹ. Kronika ƒe agbalẽ velia eta 20 kpukpui 20. Mía Mawu madrɔ̃ ʋɔnu oa? Elabena ŋusẽ aɖeke mele mía ŋu ɖe ameha gbogbo sia si ho ɖe mía ŋuti la nu o. Míenya nu ka wɔ ge míala o, negbe nuwò ko míaƒe ŋku le. Amen. Tí a bá wo abala tó gbẹ̀ nínú ọ̀rọ̀ tí a kà fún wa yìí. Ne mílé ŋku ɖe enya ke wu fi ke míxlẽa nua. Àwa kò mọ èyí tí àwa ó ṣe. Mía mi nya nu ke míawɔ. Ṣùgbọ́n ojú wa ń bẹ ní ara rẹ. Wa míaƒe ŋku le nuwò. Ó ń ṣe àfihàn wípé. Eya le ɖe fia bena. Nǹkan kankan tó lágbára ń ṣẹlẹ̀. Enu ɖe le dzɔ ke sẽŋu. Ohun tí ènìyàn ò palẹ̀ mọ́ fún. Enu ke ame ŋu dzra ɖo na o. Ohun tí ènìyàn ò rò tẹ́lẹ̀. Enu ke ame ŋu bu sã o. Ó ń ṣe àfihàn tó sì ń kó wọn lọ́kàn sókè. Eya ɖe fia ena be amewo ƒe dzi le dzi. Torí bẹ́ẹ̀ nǹkan tá a bá ń sọ̀rọ̀ nípa ìjì. Eya ŋuti ne mi le ƒoƒo ku ɖo ahowo ŋutia. À ń sọ̀rọ̀ nípa ìnira. Mi le ƒoƒo ku ɖo vevesese. Tàbí ìdààmú. Alo tsakatsaka. Èyí tó máa ń farahàn nínú ayé ènìyàn. Ke zena le ame ƒe agbe me. Ohun tí ènìyàn ò palẹ̀ mọ́ fún. Enu ke ame ŋu dzra ɖo da ɖe na sã o. Ṣùgbọ́n tí ó máa ń wá sínú ayé ènìyàn. Ke vɔ aleke be nua va na ame ƒe agbe me. Tó máa ń gba ayọ̀ kúrò nínú ọkàn ènìyàn. Eleke be nua xɔna dzidzɔ le ame ƒe dzi me. Tó máa ń gba ìdùnnú kúrò nínú ọkàn ènìyàn. Exɔna vivisese le ame si. Tí máa ń mú ìpòrúurú bá ènìyàn. Enana tsakatsaka dzena ame ƒe agbe me. Òun náà ni ìjì jẹ́. Eye nye ahom ke mi le gblɔ ya. Tá a bá ń sọ̀rọ̀ nípa ìjì. Ne mi gba le ƒoƒo ku ɖo ahom ŋutia. Ìjì kò kí ń sọ fún ènìyàn pé ìgbà báyìí òun lòun bọ̀ wá sínú ayé ènìyàn. Ahom wa ŋgblɔnɛ na me alo asi da ɖe be gayame ya va kpɔ agbe me. Ìjì lè farahàn ní kùtùkùtù ayé ènìyàn. Le ame ƒe agbedeke me ahom la te va. Ìjì lè farahàn ní ọ̀sán ayé ènìyàn. Ate va le amegbetɔ ƒe agbe be dɔkusu ƒe ɣeyiɣi. Ìjì lè wà ó lè farahàn ní àṣálẹ̀ ìgbé ayé ènìyàn. Ate nyi be ame ƒe agbe ƒe zã me ye ahom la va. Tá a bá ń sọ̀rọ̀ nípa ìjì. Ne mi le ƒoƒo ku ɖo ahom ŋutia. Ìjì ò fẹ́ mọ ta ni ó. Ahom ya ŋuti be yeanye ame ke ƒomevi wònye o. Ìyẹn lè jẹ́ olórí orílẹ̀-èdè. Ate nyi tatɔ le dua me. Ìyẹn lè jẹ́ gómìnà ìpínlẹ̀ kan. Ate nyi préfet. Ènìyàn lè jẹ́ olówó tàbí tálákà. Ate nyi gatɔ alo wɔamenɔ. Ènìyàn lè jẹ́ ọ̀jọ̀gbọ́n tàbí ẹni tí ò tiẹ̀ mọ nǹkan kan. Ate nyi nunyala alo kò nunya ɖe kpekpe tsã o. Ènìyàn lè jẹ́ Krìsìtẹ́nì tó dáńtọ́ nínú ìrìn àjò Ọlọ́run. Ame ate nye kristotɔ ke eƒe azɔlizɔzɔ enyo le Mawu me. Ènìyàn sì lè wà tí ò tiẹ̀ nígbà kankan gbọ́. Ame ate nɔ anyi ke maxɔ ɖe kpekpe dzi se o. Kò sí ẹni tí ìjì kò lè bá rìn ìrìn àjò ayé. Ame ɖe kpekpe mu le xexe ya me ke ahom ate ŋu zɔ eƒe agbezɔlia kpli o. Àti pẹ̀lú pé níwọ̀n gbàgbà tí ẹ bá ti wọnú ayé yìí wá. Gawu la na ame be ge ɖo xexe ya me kpɔa. Kí ló ẹni bẹ́ẹ̀ kó máa retí wípé. Nenema ame aɖe nɔ kpɔ mɔ bena. Ìgbàkúùgbà ni ìjì lè fi ara hàn nínú ayé ènìyàn. Ahom la te ɖe ɖokui fia gasiagame le ame ƒe agbe me. Mo gbàdúrà lónìí. Edo gbe ɖa ŋkeke ya. Fún gbogbo àwọn tí à ń gbọ́ ọ̀rọ̀ yìí. Ne míame kɔwoe le se nya. Wípé bí Olúwa ti ń bẹ tí ẹ̀mí rẹ̀ sì ń bẹ. Be le Mawu le eƒe gbɔgbɔ hã lia. Ìjì. Dzidzi yewo dza wa. Ahowo ke la tu mí. Tí wo ba aye wa dze. Ye be la gblẽ míaƒe agblea. Olúwa kò ní gbà láyè lórúkọ Jésù. Aƒetɔ maɖe mɔ nɛ o le Yesu be ŋkɔ me. Ẹ jẹ́ ká wo àwọn ọ̀nà tí ìjì máa ń gbà fi ara hàn. Emɔ ke dziwo ye ahowo tona vana ame ƒe zena míalé ŋku nyuie ɖe eŋuti. Àwọn ọ̀nà méjì pàtàkì òun náà ni ìjì máa ń gbà fi ara hàn nínú ayé ènìyàn. Emɔ ame eve tɔxɛ dzi ahowo tona zena le ame ƒe agbe me. Àkọ́kọ́, Gbã, ìjì tí Ọlọ́run fúnra ara rẹ̀ tó gbà láàyè. Ahom ke Mawu ŋutɔ ɖe mɔ nɛ be ne ba va. Ìjì tí Ọlọ́run fúnra rẹ̀ tó gbà láàyè. Ahom ke Mawu ŋutɔ ɖe mɔ nɛ be ne ba va. Yóò máa yà wá lẹ́nu yìí pé Ela nɔ ŋku na mí bena ṣé Ọlọ́run máa ń gba ìjì láàyè. ɖe Mawu ɖena mɔ na ahom ma. Ẹ jẹ́ ká lọ nínú ọ̀rọ̀ Ọlọ́run. Míage ɖo Mawu be nya me. Ká ṣe àkíyèsí ìgbé ayé àwọn kan. Míalé ŋkuvi ɖe ame ɖewo ƒe agbe ŋuti. Ká wo ṣé lóòótọ́ Ọlọ́run ló gba nǹkan yẹn láàyè ni àbí bẹ́ẹ̀ kọ́. Ne míakpɔ bena nyateƒea Mawu ɖe mɔ na leke be nuwo wa. Ẹni àkọ́kọ́ tí a kọ́kọ́ ṣe àkíyèsí. Ame gbã ke míalé ŋkuvi ɖe ŋutia. Òun náà ni Jósẹ́fù. Enye Yosef. Ìjì wọnú ayé rẹ̀ ní kùtùkùtù òwúrọ̀ ayé rẹ̀. Le eƒe agbe ŋdeke me xoxoa ahom ge ɖe eƒe agbe me. Ìjì tó sì wọnú ayé rẹ̀ yìí. Ahom ke ge ɖe eƒe agbe me. Ìjì tó mú lọ sí ibi ìgbéga ni. Ahom ya ekɔkɔe yi teƒe kɔkɔe. Nínú ìwé Jẹ́nẹ́sísì. Le Mose be agbalẽ gbã. Orí kẹtàdínlógójì. Eta 35. Tá a bá wò láti ẹsẹ̀ 18 sí ẹsẹ̀ 28. Ne míkpɔ kpukpui wuieve blaeve vɔ kpukpui wuenyi blaeve vɔ enyia. A ó rí ibi tí ìjì ti gbé bẹ̀rẹ̀ tó ti wọ inú ayé Jósẹ́fù. Míakpɔ teƒe ke ahom to mɔ aɖe dzi ge ɖo Yosef ƒe agbe me. Bíbélì wípé. Biblia na mínya bena. Ará ilé ènìyàn sì ni ọ̀tá rẹ̀. Ame ŋutɔ ƒe aƒeme nye eƒe futɔ. Àwọn ọmọ bàbá rẹ̀ rí i. Tɔviawo kpɔe. Nítorí pé Ọlọ́run ti fi ìran ohun tí Jósẹ́fù ó jẹ́ hàn án. Ke ye Mawu ɖe enu ke ye Yosef la va zu abe ŋutega fia. Inú bẹ̀rẹ̀ sí ní bí àwọn ènìyàn wọ̀nyí. Ke etɔviawo kpɔ dziku. Ìrí tí wọ́n rí. Leke wokpɔe ɖoa. Lẹ́ẹ̀kan náà. Zi ɖeka. Wọ́n pinnu nínú ọkàn wọn wípé. Wowɔ tsatsa le woƒe dzi me. Ẹ jẹ́ ká pa. Mina míawui. Nígbà bá pa. Ne míwui kpɔa. Ká máa wo bí ohun tí ìran tí ń sọ yóò ṣe wá sí ìmúṣẹ. Ŋutega ke be nya be le gblɔa, leke be la ve me ɖoa míakpɔe ɖa. Wọ́n bọ́ aṣọ lọ́rùn rẹ̀. Woɖe awu le kɔ nɛ. Wọ́n sọ sínú kànga. Wode ɖe vudo me. Ìgbà tó yá wọ́n tà á. Ke game kpa va sɔ wose. Ṣùgbọ́n mo fẹ́ ká ṣàkíyèsí kinní kan. Vɔa dzi be míalé ŋkuvi ɖe nu ɖe ŋuti. Ọlọ́run ló gbà á láàyè. Mawu ye ɖe mɔ nɛ. Torí pé Ọlọ́run ní ibi tó mú un lọ. Elabe Mawu ŋutɔ le kplɔe yi teƒe aɖe. Ọlọ́run ní àwọn ìgbésẹ̀ kan tó fẹ́ kó gbé láti jẹ́ kí ète ìwásáyé rẹ̀ kó wá sí ìmúṣẹ. Mawu ya kpɔe be afɔɖeɖewo ɖo la va ne ɖoɖo ke wɔ ne ba gbea ne ba te ŋu ve eme. Ní gbogbo àwọn àkókò wọ̀nyí. Le ɣeyiɣi yawo katã mea. Ọlọ́run ò fi sílẹ̀ o. Mawu ŋgblẽe ɖi o. Tá a bá lọ sínú ìwé Jẹ́nẹ́sísì. Ne mi Mose be agbalẽ gbã me. Orí 39. Eta 38. Tá a bá wò láti ẹsẹ̀ kìíní. Ne mi kpɔ kpukpui gbã. Sí ẹsẹ̀ 21. Sɔ yi 41a. Nílé ọ̀gá tí a tà á sí. Le e aho e aƒetɔa gbɔ ame ke wodzrae ɖoa. Ó tún bẹ̀rẹ̀ sí ní dojú kọ àwọn ìnira kan níbẹ̀. Eye nu ɖewo tete ɖe ame dzi be nu ɖewo gba va tui. Ṣùgbọ́n tí a bá wò ó. Vɔa ne mílé ŋkuvi ɖe eŋutia. Gbogbo ìnira tí ń dojú kọ yìí. Ahowo enu tukaɖa kewoe le kpaŋkɔea. Ẹ̀mí Ọlọ́run ò dágbére fún. Mawu ƒe gbɔgbɔ megblẽe ɖi o. Gbàrà tó wọnú ilé yẹn. Zi ɖeka ke mege ɖo aƒea mea. Ẹ̀rí wà wípé. Ɖaseɖi nɔ anyi bena. Ohun gbogbo tó ń ṣe ó bẹ̀rẹ̀ sí ní inú ilé yẹn yàtọ̀. Enuwo to vo le aƒea me zi ɖeka. Torí pé agbára Ọlọ́run bẹ nínú ayé rẹ̀. Elabe Mawu ƒe ŋusẽ le eƒe agbe me. A jù ú sínú túbú láti bẹ̀ wá. Wode so teƒe wa wosɔe sɔ da ɖo gaxɔ me. Nígbà tó tún dé nínú túbú. Ke be ge ɖo gaxɔ mea. Ọlọ́run jẹ́ kó bá ojú rere àwọn onítúbú pàdé. Mawu na bena egba kpɔ amewo ƒe nyuie le funu. A tún fi ń ṣe ọ̀gá lórí àwọn onítúbú lọ́hùn-ún. Wogba sɔ wɔ fiɔ na amewo le gaxɔ me. Tá a bá wá lọ sínú ìwé Jẹ́nẹ́sísì orí 41. Ne mi yi Mose ƒe agbalẽ gbã ta 41 mea. Tá a bá wò láti ẹsẹ̀ 37. Ne mi kpɔe kpukpui 36. Dé ẹsẹ̀ 46. Sɔ yi bla e blane vɔ asi e 45a. Ọlọ́run fa yọ láti inú ọgbà ẹ̀wọ̀n lọ sí ààfin ọba. Mawu ɖe le gaxɔ me sɔ yi fiasa me. Ó di igbákejì ọba. Etrɔ zu velia le fiasa me. Bóyá tí wọn ò bá tà á. Ɖewo mahi ne ɖe ŋu dzrae o wa ɖe. Bóyá tí ọba la àwọn àkókò wọ̀nyẹn kọjá. Ɖewo mahi ne ɖe ŋu to nuwo me o wa. Ó ṣeé ṣe kí ipò tó dé yìí kó má wá sí ayé rẹ̀. Anyo anya bena ɖoɖo wa teƒe ke be ɖo le ƒe agbe me wa ma ve me o. Jésù ṣe olùgbàlà fún àwọn ènìyàn rẹ̀ nígbà tí ó tó àkókò. Eye gakeme ɣeyiɣi agbadia eye Mawu sɔ wɔ ɖela ne tɔwo. Torí pé Olúwa ti gbé e ga. Elabena Aƒetɔ doe ɖo dzi vɔ. Èyí ni mo fi sọ wípé. Eŋutie mele gblɔm bena. Àwọn ìṣẹ̀lẹ̀ míì máa ń ṣẹlẹ̀ tí Ọlọ́run máa ń gbà á láàyè. Enudzɔdzɔ ɖewo nana anyi ke nana be Mawu ŋutɔe ɖe mɔ nɛ. Láti mú ènìyàn lọ sí ibi ìgbéga ayé rẹ̀. Bena ne ba kplɔ ame sɔ yi eƒe agbe ƒe teƒe kɔkɔ. Lọ́nà mìíràn ẹ̀wẹ̀ ni wípé. Le mɔ bubu dzia. Ọlọ́run a máa gba ìṣẹ̀lẹ̀ láàyè. Mawu ɖe na mɔ na nudzɔdzɔ ɖewo. Láti rẹ ìgbéga ọkàn ènìyàn sílẹ̀. Bena ba ɖiɖi ame ɖo anyi. Mo sì fẹ́ ká mú àpẹẹrẹ eléyìí báyìí. Kpɔɖeŋu ya dzi be míakpɔe. Nínú ìwé Daniẹli orí kẹrin. Le Daniel ƒe agbalẽ ta ame ene me. Ọba Nebukadnesari. Efia Nebukadnezar. Ó ti rí ara rẹ̀ wípé. Ekpɔ eɖokui bena. Òun ti dé òpin ayé. Ele xexea ƒe nuwuwu vɔ. Kò sẹ́ni kankan fún òun mọ́. Ame ɖe kpekpe ŋgba li o. Kò tiẹ̀ kò kódà kò rí Ọlọ́run bí Ọlọ́run mọ́. Ŋgba va le kpɔ Mawu ŋutɔ tsã be yenye Mawu o. Ṣùgbọ́n gbà tó tó àkókò kan. Vɔa ke ɣeyiɣi ɖe va. Ọlọ́run jẹ́ kó di ẹranko ìgbẹ́. Mawu na be trɔ zu gbemelã. Àkókò gbà tó di ẹranko ìgbẹ́ yìí. Gake me be trɔ zu gbemenua. A ò gba ìjọba yẹn kúrò lọ́wọ́ rẹ̀. Womexɔ fiaɖuƒea le esi o. Ìjọba yẹn sì wà síbẹ̀ fún un. Fiaɖuƒea gba le esi. Lẹ́yìn ọdún méje. Le ƒe amadre megbea. Ó padà wá. Etrɔ va. Ìgbà tó padà wá. Ke be trɔ va. A dá a padà sínú ìjọba yẹn. Wotrɔe sɔ ɖo eƒe zi dzi. Nígbà náà ló ṣẹ̀ṣẹ̀ bẹ̀rẹ̀ sí máa yin Ọlọ́run. Gã wɔme be va le kafu Mawu. Nígbà náà ló ṣẹ̀ṣẹ̀ mọ̀ wípé nítòótọ́ Ọlọ́run ni Ọlọ́run. Gã me be va nya be Mawue nye Mawu vavã. Nígbà náà ló tó rí ara rẹ̀ bí ènìyàn. Gã me va kpɔ eɖokui be amegbetɔ. A bá ìgbéraga ayé rẹ̀, a bá wí. Ebe dzi tri kɔkɔ ke le eƒe agbe me, dada ke le eƒe agbe me, woka mo nɛ. Bákan náà. Sɔ yi edzia. Tá a bá wo Saul. Ne míkpɔ fia Saul la. Nínú ìwé Iṣẹ́ Àwọn Àpọ́sítélì. Saul le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ me. Orí kẹsàn-án. Eta asiɖekɛ. Láti ẹsẹ̀ kìíní sí ẹsẹ̀ ogún. Tso kpukpui gbã yi blaevea. Ó ń jọ ìjọ Ọlọ́run lẹ́nu. Ele ɖe fu ne hamea. Pẹ̀lú ìmọ̀. Kple nunya ke le esi. Àṣà. Kple edekɔnu. Òfin. Ese. Ó fi ń da ìjọ Ọlọ́run láàmú. Esɔ le do tsitɔtsitɔ hame. Ṣùgbọ́n gbà tó tó àkókò. Vɔa ke gamea sua. Nínú ìrìn àjò rẹ̀. Le eƒe azɔlizɔzɔ mea. Ó bá ìjì pàdé lójú ọ̀nà. Ahowo tui le mɔ dzi. Fún odidi ọjọ́ mẹ́ta. Ŋkeke ame etɔ̃a. Ó wà nínú òkùnkùn pátápátá. Ele viviti tsritsri me. Bíbélì wípé. Biblia na mínya bena. Nígbà tí ìpẹ́pẹ́ bọ́ kúrò lójú rẹ̀. Gake me nutsɔnuwo ge le eƒe ŋku dzia. Nígbà náà ló ṣẹ̀ṣẹ̀ ríran kedere. Game ye ŋku dzi kɔ nɛ be kpɔ nu. Nígbà náà ló tó wá di ohun èlò ààyò lọ́wọ́ Ọlọ́run. Game be va nyi nu zãm xɔasi le Mawu ƒe asi me. Nígbà náà ló ṣẹ̀ṣẹ̀ wá bẹ̀rẹ̀ sí ní wàásù nípa Jésù Kristi pé ọmọ Ọlọ́run ní í ṣe. Game be va le ɖe gbeƒã be Yesu Kristoa Mawu vie. A sọ di ohun èlò ààyò lọ́wọ́ Ọlọ́run alààyè. Wotrɔe sɔ zu nu zãmu tɔxɛ le Mawu ƒe asi me. Lẹ́yìn ìgbà tí a ti mú la àkókò ìjì kọjá. Ke wona be to ahom be game va yi. Gbogbo àwa tí à ń gbọ́ ọ̀rọ̀ yìí lónìí. Mía me kewo le ɖo to nye egbea. Mi ò mọ kí ni èyí tí wọ́n ń là kọjá. Nye munya ahom ke mɔ le to. Ó ṣeéṣe kó jẹ́ pé ohun tó ń là kọjá yìí. Ɖewo mehiã nu ke mɔ le to hã. Láti ọwọ́ Ọlọ́run wá ni. So Mawu gbɔ va ye. Láti tún ayé rẹ ṣe. Bena ba dzra ku agbe ɖo. Láti yí àwọn kankan padà. Ba trɔ nu ɖewo. Ohun tó yẹ kó ṣe nísìnyí wípé. Enu ko la wɔ fifia ye bena. Kó o ṣe kúnlẹ̀ níwájú Ọlọ́run. Nu ka ye wo ma yi Mawu be ŋkume adze klo. Kó o béèrè wípé Olúwa. Na biɔ Aƒetɔ. Farahàn mi. Ɖe ɖokuiwò fiam. Ṣàlàyé fún mi. Ƒo nu ƒo nam. Ohun tí ń ṣẹlẹ̀ yìí. Enu kowoe le dzɔa. Ìjì tí ń jà mí yìí. Awɔwo ke le tum ya. Tàbí ohun tí mò ń là kọjá. Alo nu ke me wom le to ya. Olúwa kí ló fẹ́ kí n mọ̀? Aƒetɔ nu kɔ dzi be manya o. Ẹ̀kọ́ wo ló fẹ́ kí n kọ́? Nu kɔ dzi be masrɔ̃ o. Òye wo ló fẹ́ kó yé mi nínú rẹ̀? Nu ke gɔme dzi be mase o. Ohun tó yẹ ọ́ ní àkókò yìí nìyẹn. Enu ke dze nɔ gaƒoƒo ya wa. Má tí ì gbé ara rẹ ṣépè. Ŋgba ƒo fi do ɖokuiwò o. Sì má tí ì ro ara rẹ pin. Ŋgba kpɔ ɖokuiwò be vɔ na o. Wọ́n ní. Wobe. Àwa ò mọ ohun tí àwa yóò ṣe. Míawo ya míenya nu ke míawɔ. Ṣùgbọ́n ojú wa ń bẹ ní ara. Vɔa míaƒe ŋku le awò Mawu ŋuti. Nítòótọ́. Vavã. Ọlọ́run dìde fún wọn. Mawu sɔ eɖe xɔ na wo. Ó ràn wọ́n lọ́wọ́. Ekpe ɖe woa ŋuti. Ní àkókò ìjì yẹn. Le ahɔwo be game. Nítorí pé. Elabena. Ọlọ́run mọ ohun tó fẹ́ ṣe. Mawu ya nya nu ke be dza wɔ. Ọlọ́run gbà wọ́n ní àkókò ìjì. Mawu ɖe mɔ na ahɔwo be game, exɔ le ahɔwo be game. Má tí ì rò wípé. Wo ya ŋgba va bui bena. Ayé tán fún ọ. Bena nuwo vɔ na wò. Ayé ò tí tán fún ọ. Enua kpɔ vɔ. Ohun tó ṣe pàtàkì ni. Enu ke le veve ɖe na wò Gbé ìgbésẹ̀. Ɖe afɔ. Tọ̀ Ọlọ́run lọ. Yi Mawu gbɔ. Mọ kí ni ohun tí ń ṣẹlẹ̀ tí ìjì yìí fi ń ṣẹlẹ̀ sí mi. Do dzesi nu ke le na ye ahowu ya va tua. Bó bá lè ṣe bẹ́ẹ̀. Ne wote wɔ nene. Mo gbàgbọ́ wípé. Mewɔ edzi se bena. Ó rí oore ọ̀fẹ́ gbà. Wò la kpɔ amenuveve axɔ. Ó rí àánú gbà. Wò la kpɔ nublanui. Ìjì yìí ò sì ní borí rẹ. Eye ahowua maɖu dziwò o. Olúwa gbé ọ ga lónìí. Aƒetɔ mi do ɖo dzi. Fún ọ̀rọ̀ tí o ti rán yìí Olúwa. Ne nya ko dɔ ɖo ɖa mía. Àṣẹ ọlọ́ba Ọlọ́run ẹ̀mí mímọ́. Mi wɔ fiawo dzi fia Mawu wɔ xɔ. Ọ̀rọ̀ náà ti jáde. Enya do go vɔ. Olúwa fi agbára fún. Aƒetɔ do ŋusẽ nya. Ẹ̀mí mímọ́ fi agbára fún. Gbɔwɔ ko do ŋusẽ nya. Kó ṣiṣẹ́ ìtúsílẹ̀. Ne ba wɔ katutu be dɔ. Àti ìgbàlà ọkàn. Kple eluʋɔ be ɖeɖe. Ẹ̀bẹ̀ àdúrà wa nìyí. Míaƒe kuku ɖeɖewo ya. Ní orúkọ Jésù Kristi Olúwa. Olúwa wa. Le Yesu mía Ɖela ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. It's moving in this place. So the Spirit.